Halo, assalamualaikum, selamat pagi teman-teman. Karena di sini seharian hujan, pagi sampai malam, jadi paginya banjir dan ini sudah mendung teman-teman. Takutnya hujan lagi. Semoga aja airnya cepat surut ya teman-teman. Sekian dulu teman-teman, ikuti video aku berikutnya. Terima kasih. Oh, berenang di sini boleh ya? Ya, enaknya. Oh, tempat bakso.